This man. Shoes, man. You know the boy need them shoes. No be juju be that. I need to shoot the flags. I need to shoot the my baby girl. No, no, I need to shoot the party. Oh, therefore, I need some Italian shoes with a white sole. Then when I wear it, everyone is gonna be looking at me. Oh, Heavenly Father, man, I beg you, I need. Damn! He shock you. Shit! Look at them shoes, oh God, I'm grateful, man. Damn, God, I'm grateful. No be juju be that. No, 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 no. Apostle, we hear of this. Come again o. Papa God, abeg. You know say I don learn salon. I don learn this makeup for over 5 years now. I never get makeup kit. Papa God, abeg, help me. I don dey hustle tey tey tey. I no fit afford money make I buy this makeup kit. Papa God, abeg. Hey! Papa God, I don. No be juju be that. Thank God o, thank God. Hey, no, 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 no. She what? Oh my God. Subhanallah, Sanu. He shock you. God, Father Lord, I thank you for today o. Just give me pikin, just pikin wey be say e know say e fit for comedy skit. Don be say I go dey use am. So I make me ma blow. So make I blow. See, make I blow, make I dey do YouTube, dey do TikTok, dey blow. Oh my God. Subhanallah, Sanu. God have mercy upon us. Charlie boy, na your mumu na too much. You be mumu. Don't cry, don't cry, don't cry. Want to see God and to see God. Money no dey, my money no dey, no money for work. You are still sleeping. You understand? So you don dey do, you don dey do person. I no understand. I big up, I tell you say, you wan go ready, you don ready for the job interview wan go. You see as I dey look you. So as everybody dey come dey beg God say make he give them, if na you go be my destiny, be like say today you go pack leave this place. I don't understand. You go pack leave this house. Ha, see, I don't see, wait.